Kardom Karbi Anglong, to aphrangsi kadokave Karbi Anglong kedo-an arat aphan seme neli ahin pen seme suri suri kardom pajirlo, kardom. To pini neli live kevang kopi apot ma, la tangte nanglitum sitame chinilo kadokave sitame. Pi apotsi neli live vangchot ma, neli sitame live vangve pinlang, lason YouTube along live vangve pinlang, pini si first time lang. To tangte ilitum chethan nang, nanglitum thumbnail kelang pen sitame chinipo kopi apotsi non malom ke viral dun ma, lapen kopi apotsi nanglitum pen neli lamthe kachethan kangtung ma. Pini arni neli sitame ning oipik mate neli sitame ning kangpik asonsi chetheklonglo. Athema nanglitum sitame chinilo kopi apotsi viral dun ma. Kechokche ke baduta dolo dei, kechokche pu ke nangli neli pu sitame dolo. Lapen hala kechokche abangphu abangphi pu sitame dolo, kechokche thedunglo mate thepik anlo neli ahin pen sitame neli ta chinilo. Lapen nanglitum abang viral dunlo, viral dunlo, labangso ka viral alam pen aphuthak nanglitum abang asap oke matha chet nangji pulo don atum. Athema kopi apotsi nanglitum matha chet nangji pu abang nanglitum sitame matha dam parsikik tha. Athema mistake pu ahormu ke hedi, badu along sitame do, neli along sitame do, nanglitum along pu sitame do, dokok tahai. Mistake pu ahormu ke, mo mistake pu ahormu ke badu along dolo, lasi nanglitum sitame matha parsik nangji pulo don atum. Athema non ason son ke chelangno dak yo. Athema kopi apotsi chelangno dak pulote, parnisi neli sitame Amri sitame dam lapen Nagaon, neli lapen Jagiroad sitame neli asap o sai dokok dochet ama neli sitame dam nangkoklo, lapen neli damlo. Dam pen haladak kopi apotsi neli aghotona abang kepho dam ma, labangso alam sitame neli nangchethan ikpo. Kopi apotlo ilitum non ke nongno, mane nongno, nongno nanglepiklo ilitum aphan Karbi Anglong hedi, West East Karbi Anglong pu alam avelo lake. All Karbi Anglong si nongno nangchethang huplo. Athema kopi apotsi chethang hup pulo tangte lake nanglitum sitame chinipo. Athema neli haladak damlo, dam pen neliphan nangpulo, bang aso atum kengsang akhei atum neliphan nangpulo. Nangpulo neliphan, lasonlo je neliphan nangpo, ba nanglitum a-KYF ke chokche dei, nangtum a-KYF ke lapu-an bang ni, KYF pulote viral dunlo dei, lason lason. Nangtum ke KYF pulote lason aphan nong KYF pu kipu dam lama pu. Lapen jume juno ta neliphan nangpu dopik, bang kengsang aso atum hedi. Non ilitum aphan sitame chethrak meme alamlo don atum lake. Nanglitum sitame matha chet nangji apotlo. Ahoklo non ke ilitum nongno nangklangroklo alam abang ke. Athema to choklo, kechokchelo, chokchelo hedi, nanglitum ta sungjir dokok tahai, neli sitame sungjir doji, mate kadokave sitame achikli ta doji. Lasi alangli chokche, pinso abang sitame chokchedetlo, chokchedetlo. Arloso abang ta chokchedetlo, chokchedetlo. Api apo doji mate dei, bang api apo atum sitame chethanji, chimumji mate chepareji. Nangli neli kipu dun nangji aretji ke lake dorkar ave, mate arul matsi ave, don marli atum. Kechokche pu ke nanglitum ke-share nangji pu ta share theklo, post theklo pu amat post aret, share aret la pu lake me kali don atum. Ke-share nangji, kisuman a-video ke share nangji, kisuman a-video, kisuman photo ke, ke-share sedet nangji a-video, ke-op kepatu nangji, lahai ahormu ta do, lahai bostu ta hedi do, don marli atum. Non hala alangli akehai YouTubers Mukrang Bikar ason son ke lam keme thanpik mate lam kijume thanvek. Rat atum kopisi klem nangji ma, kopisi dam nangji ma, kopi keklem kedam si keme kaheno. Mukrang Bikar lapen la On Teron ason son Facebook live vangver nanglitum sitame theklonglo tahailo. On Teron ason son ke dei, lam keme loklok si ilitum aphan nangkethan. Tangte hala Facebook, YouTube along komatne upload pi abang do ma, ke-share pi abang do ma. Do mene inut banghini do tahai mene dei don atum. Sitame nanglitum theklonglo, ke-share atum kompik, ke-post atum sitame kompik. La akehai Mukrang Bikar aphan son son ke hala ta lam keme thanpik sitame laphan ke-share pi abang si ave. Mene, seta Karbi Anglong kopine nongno nanglelo mate kopilone hingno dak ho abostu nangklanglo pulote dei, kopi apotsi ilitum Karbi akhei atum abang akhei pu chipu nangkoklo non abang ke. Athema Facebook along le pur sitame dei, Facebook along le pur sitame ingpulo la, Facebook ingpulo pulote ajat ta theklonglelo. Halaso abangphu bangphi amohor si theklonglok tite yalo. Lasi keme tong nanglitum keklem ma, kaheno si klem ma, chematha rai rai tha don marli atum. Itum non ke KYF pu. KYF ko pu, kopi aphan si kipu dam. KYF pu ke isi jutang jubat kangthur aphan kali pu tha dei. KYF pulote isi jutang jubat apharman si KYF pu kipu dam. Ma kali ma, lun tomo lam ako ko akai ahut, ui barim aphrang phrang akai ahut kopi pisi keklem ma, kedam ma, Karbi a-traditional koson ma, Karbi atum alam koson ma, Karbi atum kopisi aphrang phrang pen keklem kedam ma, ha sarpi sarpo pen lahai kepaklang aphan mati dei, isi jutang jubat, isi traditional, lahai aphan si KYF pu kipu dam. Mate kopi aphan si KYF pu kipu dam si nanglitum kamatha dam pensi labangso a-video pa-viral hup lonte. To viral lo, viral detlo, ante ilitum viral det pen aphi bang akhei kopisi ilitum aphan nangpu pamo sitame neli nangthanlo. Lasi nanglitum sitame matha chetha don atum. Lasi ning chi-oi nangne labangso alam pen aputhak ke. Neli sitame pini arni ke ning oipiklo mate ning sitame kekang sitame dolo. Lasi nanglitum sitame choningri parlo. Please pen labangso a-photo abang remove non, anuttin akorte ingjir sitame remove non, please pen. Choningrilo nanglitum aphan sitame. Don marlitum. Kechokche puke badulong ta dolo, lasi non abang ke langdamtha news along pusitame lasi theklongji alam abang hedi hala YouTube kakhulili hedi ela YouTube la kisuman atum hedi ela funny video bonai reret hedi, la semar reret, upload reret hedi, halatum aphan neli lamthe isi pachini kangtung do don atum. Athema alanglitum hedi, to nanglitum funny video bonailo, upload lo, choklo di. Choklo, melo, bonai non. Funny video puke hedi, mane Karbi akhei ta de bang jat akhei tin sitame funny video puke semar di upload YouTube along. Pusitame nanglitum hala thumbnail along abang hedi, chelangdamtha thumbnail kopisi kebi. Patumi ningve sitame neli therakpik ano don marlitum. Alam abang hedi, nemehai atum ahem kam dochet amat neli sitame asap asai dochet amat neli damlo nemehai atum ahem hedi. Anpar abang ela Philippi atum ta dolo hedi, Philippi atum dolo, la mehai asopo atum lokmen atum ta dolo, osa atum sitame dolo hedi. Anpar abang ke neli damlo lapen battery do ma ong penang pulo hedi. Anpar abang neli abang sitame o do, pini akam ma pu alo. O, Karbi album video kimi nangkeklang dulpo bo ong pu. Abang ke lason lason viral puke la-an osomar atum la-an matha damde mati di. An ma neliphan nangparjulo ha. Je, asap o, Karbi album video langsinang pu alo neliphan nangpu. Anpar abang neli sitame paklanglo hedi Karbi video, new video pulo hedi. Karbi new video pu search klanglo YouTube along. Anpar abang thumbnail abang kopilo nangklang chini ma don atum. Thumbnail along abang hala di amo vangve a-picture si nangklang hobe alo yo. Mate hala nanglitum abang ke kopisi kamatha damlo mane views pa-ong nang pu aphansi nanglitum kamatha dam tahai lo. Ahok lo, pilone, negative ahormu jongsi bilo pulote, asap o hinorem abostu jongsi thumbnail bilo, picture jongsi bilo pulote ahok lo, lang mesenji mene, kopiji mene pupo, monit atum ke di, play po, di, play po, mate dak click po, click pen views abang bat bin po. Sitame asap o ke nanglitum matha nangji apotlo don atum. Non neli sitame ning oipik lapen neli sitame chetherak vigan lo. Athema bang kengsang atum lapu-an an nangkipu tot nangkipu rem hedi don atum. Nanglitum sitame matha damtha, labangso alam pen matha dam parsikik tha. Don marli atum. Asap o ke matha damtha nanglitum sitame. Athema ilitum nangli ta Karbi, neli ta Karbi hala, keklemdet atum ta Karbi aso lo di. KYF amen pensi non ke viral dolo don marli atum. Riparlo. Please pen labangso a-photo abang remove non, anuttin akorte ingjir pusitame remove non, please pen. Choningrilo nanglitum aphan sitame. To tangte pini a-video abang lapu-an lington pon koklo nang don marli atum. Neli sitame vang ta vang-o-e, neli ke live ke penam nung vangve, lapuson hedi rat aphan lam kethan ahui puke neli than ta thekthe mate than ta la than-o-e lang neli ke. Lasi pini first time lang live video abang YouTube along. Lasi nanglitum sitame matha rai rai pen le klem ik asonte pusi neli ahin pen sitame choningri parlo don marli atum. Athema non ason son ilitum nongno kacharjulong, bang akhei atum nangkipudun tot, nangkangnekdun choi ke ilitum charjunun dak khangjang, mate chelangnon dak khangjang. Lasi nanglitum sitame asap o ke matha dam parsik tha don marli atum. To tangte kadokave korte ingjir atum sitame dome thak me-elo, kurvangthu.